Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Helmina, NIM 2027027, kelas 1A, periode D3 Kepala Baca Bakti Bandar Lampung. Di sini saya akan praktikkan cara relaksasi napas dalam batuk efektif. Caranya yaitu relaksasi napas dalam, tarik napas, keluarkan. Di sini saya akan melakukan cara push lip breathing, tarik napas atau ekspresi secara mendalam. Kemudian pas saat ekspresi, kedua bibir seperti orang bersiul. Batuk efektif di mana batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret pada saluran pernapasan pasien. Adapun batuk efektif adalah kita mengeluarkan lakukan pernapasan diafragma, kemudian ditekan beberapa detik saat ekspresi dihembuskan secara perlahan. Di sini saya akan menjelaskan pernapasan diafragma tersebut. Yang pertama, kita pegang di bagian dada, kedua di bagian perut, dan kita lakukan ekspresi ataupun menarik napas, dan kita rasakan bahwa pernapasan tersebut mengisi dada kita. Baiklah, kita buka inspirasi, kemudian kita buka perlahan. Pernapasan diafragma ini dilakukan sebanyak 2 kali. Pada saat yang kedua, kita minta pasien untuk melakukan batuk secara kuat. Di sini saya memegang di mana sudah terisi cairan lisom dan cairan desinfektan. Septum pot ini digunakan untuk mengisi sekret pasien ketika batuk efektif. Baiklah, di sini saya akan mencontohkan batuk efektif. Diusahakan batuknya itu agak sedikit kuat supaya sekretnya dapat dikeluarkan dengan baik. Baiklah, jika sudah melakukan batuk efektif, jika sekret yang kita keluarkan masih sedikit, kita masih bisa melakukan batuk efektif kedua. Namun sebelum kita melakukan batuk efektif yang kedua, kita memberikan waktu istirahat kepada pasien atau jeda. Saat istirahat, kita dapat memberikan air hangat kepada pasien yang bertujuan untuk melancarkan atau mengeluarkan sekret yang ada dalam saluran pernapasan pasien. Baiklah Bapak, karena sekret yang Bapak keluarkan masih sedikit, kita dapat melakukan batuk efektif itu sekali lagi. Sebelum kita melakukan tindakan batuk efektif yang kedua, saya akan memberikan air putih hangat yang mana dapat membantu mengencerkan sekret yang ada dalam pernapasan Bapak. Untuk tindakan batuk efektif dilakukan maksimal 2 kali. Tidak boleh terlalu sering karena menyebabkan pasien apoksia. Sekian video dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.